Bavyeyi, iyo umwana aronkeje inshansho zose kandi ku gihe araheza agakurana amagara meza. Kuri uno wa kabiri Uburundi bwifadikanije n'amakungu guhimbaza umunsi mukuru mpuzamakungu wahariwe abigeme, ukaba wahimbarijwe mu ntara ya Bubanza muri komine ya Mpanda ku civugo kigira kiti samiriza ijwi dushigike iterambere rirama ry'umwigeme w'umurundikazi. Mwijambo yashikirije umushikiranganje gufatana mu nda n'iterambere ridakumira Imere de Shabushimike yibukije ko umwigeme w'umurundikazi ari we mukenyezi wejo, ari naco gituma agateka kiwe gakwiye kubahirizwa. Ntidushobora rero kuronka umukenyezi w'ijunja n'ijambo mu gihe agateka k'umwigeme katubahirijwe ngo atoze indero runtu yongere afashwe kwitegurira neza kazoza kiwe. Abakurambere barayamaze bati kahise gategura kazoza. Mu gihe umwigeme yahuye n'ingorane akiri muto n'intambamyi ikomeye kuko bituma haba inzitizi z'ivyo yabayemwo zigaheza zikamukurikirana no mu buzima bwiwe mu gihe aba yabaye umukenyezi. Umukenyezi w'iteka ategurwa rero kuva akiri muto. Mwijambo nyamukuru ryashikijwe n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yibukije ko umwigeme w'umurundikazi ahura n'ingorane nyinshi cane mu gihe abavyeyi biwe bataba baramutegura impanuro zikwiye. Umwana w'umwigeme arahura n'ingorane zitari nke, intambwe nyinshi mu buzima ugasanga ziko zirasubira inyuma ku buryo asamaye abavyeyi bakamukurikira ntibamucire umugani, kumuha impanuro ashobora kurugwamo agatakaza kazoza kiwe keza mu buzima bwiwe. Abakurambere barayamaze ngo wanka kugarura impene ikiri hafi, wamara kurenga imirambi ukabira nkayo. Bigeme ni mwebwe muzovyarira mukongera mukarerera Uburundi bw'ejo. Imbere ya vyose mutegerezwa kugira ibanga, mukagira n'ico mwibanga muri vyose na hose. Muramena ntaryo mwiha intumbero mu buzima bwanyu mugeraho mwifuza gushika, kandi mwame muharanira ineza yanyu imisi yose. Bigeme ntimugatimamukire amaronko, murabumbwa n'ivyo mufise na kare barayamaze ngo ivya gusa ubisanga ku mutego. Nta wundi aragishinga n'ineza yanyu kuruta abavyeyi banyu. Abo bose boza babereka ko mukenye aka canke kariya, kandi ko biteguriye kubibafashamo nta neza baba babifuriza. Ambare mwikwize muzigame akabanga n'akaranga kamwe karanga umwigeme w'umurundikazi. Nshobora vyose nyakubahwa cegera ca mbere c'inama nkenguzamateka, banyakubahwa bashinga amateka, namwe bakenguzamateka, nyakubahwa mushikiranganji ajeje gushigikirana imibano, agateka kazina muntu n'iterambere ridakumira, banyakubahwa mwaserukiye abashikiranganji. Abigeme rero barashoboye, n'ikimenyamenya ngo hari ibikorwa basanzwe bakora n'abahungu bakora, n'ikimenyamenya ngo hari ibikorwa basanzwe bakora n'abahungu bakora, mbere ngo bakanabikora neza gusumvya abahungu. Bavuze ati umwigeme arashoboye. Ashoboye gute? Umwigeme arashoboye, ego ashoboye mu dukorwa twose, ibikorwa byose
ivyimuhira ivyo mu buzi bwose butandukanye umwigeme arashoboye. Nk'akarorero kandi nka jewe ndi umuatlete muri natation, rero ivyo navyo si umuntu wese abishobora, si bose babishobora, n'abahungu hari abo nsumvya. Ego nibaza rero yuko umukobwa wari wese arashoboye, gusa ico umuntu aba akeneye ni ukwakira uko ameze n'ubushobozi aba afise. Haracariho impari, haracariho n'agasorobo, kubera yuko ugiye kuraba mu miryango imwe imwe haracariho abavyeyi badatahura yuko umwana w'umwigeme aja kw'ishuri. Rero abarezi nabo barakwiye kuba akarorero keza, mu bakwiye gufata ingingo ya mbere yo gutuma umwana w'umukobwa atera imbere, kubera ko natwe uko batureze niko tuzorera abandi. Uretse ko turiko turavyiga mu mashure canke mu kibano, aho usanga umuntu akubwira ati urabishoboye bitandukanye n'ivyo umuvyeyi ba yarakubwiye. Nk'ubu nk'akarorero nka jewe nakuze bambwira ngo nje mw'ishure, mugabo ntibigeze banyankuraja ngo ninje mu nkino, ariko bivanye n'ikibano nakuriyemwo barambwiye naho uri umukobwa uzobishobora, gerageza, ntivyoroshe. Ariko nyene nabo barakwiye gufata ingingo ya mbere mu kudutera intege, cyane cyane kubera ko umukobwa aracari hasi, ntiturashika kuri rwa rwego aho twavuga ati umwana w'umukobwa arashoboye kwifatira ingingo wenyene ngo yiduze ataronkejwe amajambo yo guteza imbere yo kumutera intege. Saba ko botahura ko umukobwa ari umwana nk'uwundi, kandi ivyo umuhungu ashoboye umukobwa byose ashoboye, bomuha uburenganzira bwo gukora ibyo ashoboye byose, bakamuha n'uburenganzira bwo kuja ku ishuri kugira ngo arondere ubwo bumenyi abo bandi baja kurondera ku ishuri. Umunsi mukuru mpuzamakungu wahariwe abigeme ukaba watanguye guhimbazwa ku nshuro ya mbere mu mwaka wa 2012. Mahoro